Naam. Allo. Jaaraama Sa'idu. Eey, yettude Allah. Eey, buy, baaba. Iɓe e jam. Eey. Suuɗi honɗo wul moƴƴa Sa'idu. Eey, Mariam waɗi honɗo wulu. Ah, est-ce que, non, tu as trompé le numéro. Na kañum ni. Na numéro an on ni. A trompi. Sa'idu, kaa gombo. O ara trompi. O a trompi. Na, wona baabe ma ni. Ah, mbiɗa o iw gaare o reeta. Eyo, abbiɗo. Ah, hey. Eyo. Baabe, amo baabe na trompi. Soya ɗum. Allo. Allo, oui, allo. Wolu. Ɓiɗɗo an on. Ɓiɗɗo an on o reedi. Voilà, a jaaraama. E rewron ton yahon, ɗo yo mi surru on ɗiɗo kala. Rewron ɗon yahon. Mi acca accete ɗin fof, mi festa mawɓe ɓen ka moko ba ɓen diwe ɗen ɗo fof. Mi diwna, mi ƴetta mo, min na yo yaw ka maha. Surra lan. Baaba ɓay lan anndi ka julɗo ɓii julɗo. E ko a ɓiɗɗo am mi sikkuno. Jooɗuɗa han miñan ma naata polto palta, o naata ton waɗa affaire ji ɗin. Wiya lan ɗo baaben o yaneede. Ah! Sa'idu, a jiiɓii lan kono a yaray neten. A jiiɓii lan. Accir ni, accir ni, a jaaraama. A jaaraama. Ah, oto, o hoota. Ay, habara, o hoota. Awa irse boobo mo jakkon, wara irse mo jakkon. Na to ga wata sa. Min nden kan hetta ɗo na horam fawete. C'est pas moi. Eyo, awa, awa, awa aduna on wenjike. Ko honɗun waɗu ma? Hii? Ko honɗun waɗi? Na o senndi on ɗo yeyde ka boutique kun na piila. Zenjo on ko wonno ka boutique kun on? On zenjo wonno ɗo. O zenjo yew ka boutique kun ɗo ko o piima? Wo piirma fii honno? Ay, fus ni tun o jokkiti la, la yaade o jokkiti la, o wendi la, o piila. Awa ɗun ɗon on, miɗo anndi donkanto mo kos. Ɗun kon ko o waɗi ɗon. Donkanto mo. Waɗi ɗun ɗon o ƴakkay ngo junngo makko ngo piima, ngo ƴakkay ngo haa ngo lannda pere. A nani? Mi sikku a nani. Ɗun ɗon o fillitotaako kon ko o piima ɗon. Ko waawi piide ɓiɗɗo goɗɗo nii tun? On no waawi fottude nii tun e ɓiɗɗo goɗɗo o piya on jiɗi? O piira ma nii tun? Hii? Hii? Mi sikku a nani. Kono mi sikku taw, mi sikku onon ɗiɗo on jaatondira. Eh, wona so jaatondira. Nene, wona no wiyala, kono min mi watta o, kono min mi watta o, wiyalla. Ko ɓay ko gorko. Onon tigi ɗon anndi ɓe mi jokkata ɓe, min goto mi watta on fii Alla. Awa ka ɓernde maa nden deƴƴu fii ɗun ɗon. Nan, o piitata ma en tant que himo finude o foofa. O piitata ma haa ñande o maayi. Si tawii o fotte e ɓiɗɗo goɗɗo nii tun, o piira on nii tun. Donkanto mo e ngal ɗoo, si maayaali. Si naa Alla sali. Feƴƴa non walla lan ka makko. Parce que mi annda ka makko, mi annda. Parce que on ɗo mi wata mo yaafanaade. Mi yaafantaako on ɗo nii tun. O waɗataa lan piiji waɗa ɗun ɗoo. Kala piiji. On ɗo yiɗi lan taƴi. Ah, na taƴi ngo reedu. Ko honɗum waɗi? So a yii mo ko ba jooɗike, ugginike. Anndu no woodi ko woni. Sinaa ɗum ugginotaako nii tun. A anndi? Ka Faatu nde heɓi o, ko honno tawrata mo ko baa? Awa, ko ɗum woni ɗo. O heɓi Faatu. No, o heɓi Faatu nde. Kabuna, ko hulanoo kon. Wowle non on warii lan. Bonnitaama. Ko ɓiɗɗo maa on. Naa mi wolde, naa gaywi. Ko to iwo, ko ni waɗi. Naa gaywi ka hondu ka, min mi nanu, mi wolana, mi wolante woni. Wolani lan ko nanɗon kon, ko hombo faati? Ɓiɗɗo maa on. Reedu ƴaañii mo. Honɗum? Reedu ƴaañii mo. Min no mi alaa ɗuɗɗinde haala kan, gastrique an on ta memmino. Alaa ko mi waɗi. Ɓiɗɗo maa on? Awa, ko ɓiɗɗo maa de, min mi heɓaali ɓiɗɗo maa reedu o. Mi ittataa mo ko an ɗo, mi ƴetta mo, mi naɓa ko, no Anndi tigi tigi ɗo, bro, kon ko neste kam maa ɗum ka téléphone. A faami? Ko an tun, ko an tun mi mari o problème an ɗo, ko an tun waawata lan wallude ɗo. A faami? Jooni mawɓe ɓen ni junkun ko wonata ka suudu. Jooni ndaaru, si tawi a waaway lan wallugol junkun ko wona ka maa ɗon pour quelques jours. Fiya. Min, si min ya an na Allah hara mi wulitana. A aani lan. Est-ce que a faami? Min ko jummi waata wonude ka nder suudu ɗo. Mi waata wondude e jiwo ka nder suudu ɗo. Na no salanagol ma. Min, hiɗa suti position famille on no woniri non nder ton. Min yo, ko ɗum makko mi wola min yo si ɓe tawdi lan ka min yo ka nder suudu ɗo. Est-ce que a faami? Min yo mi waata wonude ka nder suudu ɗo. Bon, solution gooto ko mi mari ko mi haalana. A faami? Habbo lan, habbo dey. Habbo mi wolane taw tigi tigi on. E fayɓe no e saare nden ko hakkaaɓe. E so a fedditike a jiwo on, ɓe ka yitere ma nden, ɓe ƴawna ka won ton kon, ɓe accida ma e muɗum. Yaada e nambara ma on. An ko ɗum o heɓi. Ɓaa kanko mo wawi wa, hakkille no wawi ko tattati arda ka hoore makko. O alaa iide, aduna on hannde weetiino. Hin? Accee taw goɗɗo ara uddita gite ma ɗen, tak, ɗum annuɗa. Ɓiɗɗo an, Saydu, Saydu ganda tawi ko ɗo o yiɗi. Ndaar sa heɓane mo paas, o yiltito ka mawɗo makko ɗum. Est-ce que a faami? Solution fof non, ko ɗum ɗon marɗen solution. Yoɓana mo paasi o hoota. No gasa sa jeeji mo, o jaɓa. Sa yewti mo, o faamay. Est-ce que a faami? Yoɓana mo paasi o en mo hoota. Allah randa wondude on ɗon. Problème ngo yantoya ɗon. Ma o maayira ma ka nder suudu ɗon. Ko affaire reedu mi anndantaako. Allah dandu en ɗum non. Est-ce que a faami? Da sa yoɓana mo paasi, o hoota ka mamma makko ɓen. Min ko ɗum non mari ko mi haalna ma. A faami? Non, bro. Bro, ko solution moƴƴo jonnuɗaa lan. Ɗo ɗo ko solution moƴƴo ni. Merci, man. A faami? Ɗum makko mi haala. Ɗo solution ɓuraa ɗum non. Jooni ko mi waɗata, mi jonnay mo transport ji makko ɗin. O hoota. Hara a waɗi ko haani. A faami? Merci. Merci. On hoyɗay ɗum woni ka hara ko goonga. A annda si ko hoyɗugol, si mi bonni hunnduko maa kon jooni, a annda jooni si ko hoyɗugol. Hakkunde ala. Anndi ko ɗum faala. Nodda kisan Saydu, lannditoɗaa mo moƴƴa, si tawi no gasa hara o fajjugoy. Nodda mo moƴƴa, lannditoɗaa mo. Ehe, ko goonga, kaa ko fenaande. Ɓay tawi ko ɗum, min on kan, gooto e maɓɓe ardataa ɗo. Haray aduna e laakara ɗum waynondiri. Mawɓe diiwaan ngal lanndataako la on to ɓiɗɗo an on woni. Min na on ko reedujo. Ɗum Allah hollataa ma ɗum. Yaw, a yahay tawoyaa ɓe ton. Ɗon on min tun mi wonay. Ko ko mi wi'u ma kon ko ɗum ƴetta direct yaha tawa ɓe ton. Monsieur Cissé, haa hannde mi jaabaaki on, kono e ngal mi jaaboto. Kono immoɗo yawon tawoyon mo ton. Min naa min dey, ɓay ko fof wonno ɗo woni ɗo haa o wi'i ɗo reedaali. Ko onon anndi ko ƴettani mo naɓi mo ton. Accu ñammin ma noon ɗo. Ah, voilà. Awa mayde heewi ka suudu ɗo. Mi accata gooto, an e ɓiɓɓe ma ɓe fof maaya wona. Yaada mi jasa kisan, je vais creuser votre tombe, tout de suite. On fof o yaay woni. Yahu maaya ton. Enejo, si mi faami moƴƴa, ko joɗɗaa ɗo ni, ko joɗɗaa ni ni, ko a reeduujo ne. Faami. Kono ay situation ko wonɗaa ɗo ni ni, metti fii seeɗa. Sinaa ɗum woɓɓe goo no woolanno lan fii golloowo. Ɗoo jooni mi anndaa so tawii mi ndaartoyta, so tawii ɓe heɓaali hay jooni. Haray mi naɓira ma ton. Kono haray fii ka maa on no metti fii, parce que ko a reeduujo. Si mi yehii mi inni ɓe ɗoo jooni ko a reeduujo, ɓe ƴettataa ma. Ayi. Siki anndi nde wonduɗaa e mun nden nii nii, no metti fii. Ɗoo jooni, ko bee suuɗe reedu maa ndun e nder lewru. Fii a waawa heɓude mbuuɗi seeɗa, no humpitoraa mawɓe maa ɓen, e no hiltitorɗaa. Kon solution ɗoo min mi yi'i ɗoo. Min ka so wannii lan ɗon, haala on jaaraama. Ah, problème alaa. Kono yawgol inna ɓe ɗoo, ko a reeduujo, ko wonɗaa ɗoo nii nii. Karan ɓe ƴettirta ma golle nani. Masay, ko mi waɗi hito e ma. Tama tanti. Ɓay yawre no weli, kono yawiteede nder wela. Hino selli. Ko o piiri lan ɓiɗɗo on kon. Ko ɗum mi faalaa anndude. Ɓay mi accataa, mi accataa. Oh. On acci hakke. Haray meɗen weltanii on fota. Ko tawi kon ko meɗen waawata noddude nder o quartier fof. Quartier men on ɗoo hino janɗi haa jamaa on no ɗuuɗi. Kono si on noddii men, ko sabu no hiɗon hoolii men. Ka Iva. Ay, ko ɗum tigi, effectivement. Mais, Mansari, ari yiɗum. Habbotaako? Ari yiɗum. No woodi ko mi haalanta ma. Ok. Ari. Hamza. Oui. Ko goonga a piyi oo ɗoo? Ay, ko goonga, mi piyii mo. Mais fayda men piiru. Ko addi ɗum ɗon non kadi. D'ailleurs, hiɗon anndi ñammi mi, ko mi tagaɗo mo alaa problème. Ko gasa non ko première fois an woni yo mi tawre e ñaawoore fiyam. Hiɗo anndi place an wonɗa. O yaw waɗugol transfert mo 50 000. Amani non wonde perturbation réseau no woodi. Jaka transfert ji ɗin ɗi yahaali. Mi noddi mo, mi noddi mo haa mi ronki, mais o nanaali haa mi hersi hay jonnooɓe ɗon. Tawi miɗo obligé accugol boutique an on ɗon, mi doga mi jokkita mo. Mi hewti mo, o banti lan. Tawi min kadi mi waawataa accude. Après mi piyi. Annda waawi nanngude ɓiɗɗo goɗɗo mi tun piya mo, o waɗa mo hay fus. On suusi lawide ɗum, annda waawi mo wolande ɗum. Hii? Ɓe waɗa mo wolande ɗum. Hii? Piira ɓiɗɗo mo piyo. Ko yewre ɓiɗɗo. Aɗa waɗa piyo ɓiɗɗo. Accu ɓe, mo waɗa piyo ɓiɗɗo. Mo waɗa piyo ɓiɗɗo. Mo waɗa piyo ɓiɗɗo. Mo waɗa. Awa waɗi. Ah, si mi. Aɗa waɗa piyo. Si woɗe doy. Si on noddi men ɗo, kono faamondiren. Ko min ñaami mo de. Ko min ñaami mo de. An no fotta e ɓiɗɗo goɗɗo no ɗum piya. A ñaami la mo de. Mansari, il y a quelque chose que je n'arrive pas à comprendre. Ɗa anndi si ɗemngal toowi, ko hakke sorata. No selli. Min, j'ai du mal à comprendre ko honno o accitirta boutique makko on, jokkita goɗɗo. En fof eɗen anndi transfert. Si a waɗi transfert, si mbuuɗi yahaali, on tigi no waawi artoyde inna mbuuɗi yahaali. An immoɗaa jokkitaa mo haa yahon haɓoyon. Et pourtant ko jiwo. Ko fewndi ɗon ɗo haa piyaa jiwo. Est-ce que goɗɗum alaa hakkunde mon? Onon ɗo ɗiɗo. Mi wata wonna ɗum fiyalla. Ko ɗum wonta hakkunde am min e o? Ko ɗum min mi watta o fiyalla? Min kam fiyalla, ko mboni am ndaara ɗo. Mi wata wonna ɗum fiyalla. Haray ko men torii on, ko yo on accan Alla, accanon men ton. Fii Alla e Nelaaɗo. Ha. Mansare, mi muññike fes. Mi muññike fewno, mi yaafike. On jaaraama. Mi weltanike on. On teddinii men, yo Alla teddin on. Yo Alla hokku on doole henndu. On anndi henndu si arii, mo bee no ɗaɓɓude ko bago. Yo Alla hokku on doole henndu. Haray mi weltanike on fota. On jaaraama. On jaaraama. Allah huɗi tun Sahiidu. Allah halki tun fii makko on. Allah halki mo tun. O jiiɓa mi, o waɗa ko watta kon fof, ko naa ko mi sikkunoo ɗo yaltina. Ko ɓay julɗo huɗata. E Allah. Kono he ɗum ɗo, kuddi ndi iwtira e ɓaawo makko tun. Allah halki o tun. Allah huɗi tun Sahiidu on. Parce que naa ko mi sikkunoo, naa ɗum o yaltani lam. Ndi dahay, ndi jogga, ndi sawti wa tuma maaro sawti dahi. A jaaraama. Tin Allah huɗay mo. Kono non men ɗiɗo, si Allah jaɓi men ndaaray, men ndaaray tun ɓay o wi'i kanko wonaa ɗumaaji ɗin hakkunde Allah. Onon ko yi'uɗon woni ɗon huɗa e nder ndu suudu. Ko ɗum jokki ɓe ɓiɓɓe mon. Onon goɗɗo min minon ɗum huɗon jooma galle ko moni o ko mon ta huɗu ɓiɓɓe ko heɓuɗaa ko. Ta huɗu. Kono ɓaawo ƴeewi on inni onon ko kuddi woni fii mon o. Gere. Gere. Neene Boobo. C'est comment ? Ça va ? Merci de. Bon, bébé. Oui ? Oɗo ko mi addiri mo ɗo. Ko fii ɗo waltagol lan golle suudu ɗen quoi. Ɓay a yii golle ɗen, comment dirais-je, golle ɗen fayda cittangal ngon fof. Mi yiɗataa le sonjugol ma han congé ma o lanna. Parce que ko montoyaade golle la yeetude nii nii, e mi yiɗataa kadi yaltugol hara a ittaali hooye. A faami? Maintenant mi addoyi oo ɗoo ɗoo, o waltitana golle ɗen. Si mi yaltini o defay, o lootay suudu, golle to sukoy koy quoi. Ah, ok. Ko no innirteɗaa? Min ko Mariam mi innirta. Mariam. Ah, bienvenue, hein? Awa. Bon. Ɗoo ka Kamani, a faami? Na innugol ko fii business on tun. Kala ko tawɗaa kadi hiɗa faalaa, ɗa waawi haalde. Mais attends, ɓe fiya no nannganɗaa fii ɗi piiji. Parce que mo jiiɓi ne ton o yaray. A nanii ɗum? Ɗum ɗoo, so o annduno kanko Sayidu, o waawataano joytaade miñan makko. Hi? O wonnano lan, hara o iwaali ka o yaha ton. E, ko mi sikkunoo ɗoo, naa ɗon o yaltiti. O coytike, nanndi ko ɓaawo. Jooni non ko on say non ɓe innata ɗoo. Anndi min non tan nodduɓe. So a noddi ɓe ɗum ɓe ƴuuƴuuɓaranno to, ɓe ɗuɗɗintino. Ko ɗum yalti ɗoo. A nananaa lan. Si o Sayidu annduno o gaynataa fii miñan makko, o yeetoo lan, hara o buusaali ka o yaha ton. Jooni non herta kan wonaa ɗoo, wonaa ton. Hi? Wonaa ɗoo, wonaa ton. Ɗum ɗon nanndi ɗum ɗon an no waalani ma. Ey, non ɗon non ko ɓe innata ɗoo no arde jooni, mina yaade ka baaba, mina artude ka baaba. Ɗoo, hara mi maayi, on hirsay lan kekkeeru. Min ko mi mari ko mi yetto on ko bee muññoɗon. Accu faamaa lan kuri. Golle ɗen no hitti. An kadi ɗa hittani lan. Mi yetta ɓe ma, comment dirais-je, attache golle ɗen tun. Accitira ma ni. Ko sabu am, mi yiɗataa yaltugol tun hara mi sonjete. A faami? Ouais. Oo ɗoo ni, o defay, si mi sa a immaaki bimbi, si mi na yaltu, parce que min mo yalti e subaka. Et puis kadi min, oto an ono paani ko ma mi etta taxi. Ay problème on ko wonɗo? Si bonnere waɗii gaynii waɗude, na e sago mon, na e sago am. Ay na en hay kayni. Koto makko kadi, mi anndaa ko weddintini koto makko haa jooni waɗi ko ko waɗi. Mo wonduno e waasere needi han, kono mi sikka o addanaali en o problème ɗo nder ga. O addanaali en. ton ko yo on yaafo muñño. Yaafee muñño ɗo nodden koto makko, lanndoɗon ko honno problème o woniri ton. Min ko mi yeddo on ko yo muñño yaafo ɗum. Ɓay na en mara ko hay kem. Noddon koto makko, ndaaren kono yewtirten faamondiren. Hey, ɗon nan. Non, vraiment, surprise an e ton langa jooni, parce que ɓay nan fenu. Mais, toujours, mi weltike moƴƴa. Ɗo, ko kama, kala ko faalɗaa. Ok? Ta jeune fus, nan? Awa. Ko en gooto. Hein? Awa. Vraiment, merci beaucoup. Merci, c'est gentil quand même. Ɗum ɗo, anndi piiji gono ton, si ɗi, ça fait si ɗi juwi, maray alaa hay ko haala, a faami? Mais hannde kadi, a holli la wayi vraiment tu m'aimes beaucoup. Non. Mi faalaaka fawtaade wonki, e ari on nana, yimɓe jama on nanaali fayda. Ay, si tawi waɗi kono ari dabbal enen ɗo ka quartier men ɗo. Goɗɗo no fawti wonki ɓiɗɗo mum. Na huli anda ɗum woni. He, kono dene mo tan. Yore nani, ɓay min koto makko inni la jiwon kumbuuji ton. Allah na anndi. Eh, kan. Ah, way. Kono woni, kono anndi, kono jonta orduji ɗi, ay, mi wonno. Ɓiɗɗo nene, tic tac. Bon, merci. On tooni. Voilà, donc, jooni non, min mi naata ka suudu, après, hollama piiji ɗi fof nder kanko chambre. Problème alaa. Merci vraiment. Waaw. Merci beaucoup, bébé. Ayi, moodi am mettaa fii, mo yiɗi lan haa maayi. Hakkunde ñalla. Soɓe tanti, min kadi on jaaraama ko waɗanɗon. Non, c'est gratuit, c'est gratuit. Ayi, men ɗo fii kala mi alaa ɓiɗɗo. Woni 2 ans gibi men jomdiri. Mais ñande wo ñande, ñande wo ñande, on holde langirgol makko ngol. T'inquiète pas, Maintenant, tu fais partie de la famille, ok? Oh. Oh. Jooni ara ga mi holla ma cuisine, non mi holla ma piiji ɗi wasa ɗin no manna ko. Min ni ni la mara ma nouvelle. To ɓay an goɗɗum noddete, a décroche ta mo, ɗa mari o problème ɗo. Acci mi annama ko ɗum. Hiɗa anndi nde gore ko innuɗa nden a faala ko jonnoɗen ko boutique Ams to. Ams no nanga ma on mi innu ma. O acci ko woni o min ma o beppini mo haa yoni yok. Nanon ko beppini na beppinaali. O beppi mo min ma sa yii mo a yurmete mo. O beppini mo haa min innu ma o déforme min innu ma. Adi boy makko ngere no jandi ka ni ni ni. Hay hunuma. Seulement nous n'avons pas cherché. Mais je suis sûr qu'il y a quelque chose entre eux. En fait,